Alah. Woi dah, jangan lalu di situ. Itu mah sajadah baru tuh mah. Banyak lo gaya kia mah. Oh kalau lalu guys ketek lo ngah. Kini sajadah banyak yang baru dah. Karena ya baris seketek bisa najis. Tuh takut lo ada yang ngorok dah. Babunyi lalu Iya lagi ya. Kalau babunyi lo lalu waktu lari jemaah dah yo. Oh, berarti masalahnya tidak dilalok lah nak ya. Jo dampak setelahnya tuh kia. Dampak yang akan timbul dek lalok tuh kia. Iyo dah, takut kumuh, takut menggaduh, takut hilang orang jemaah. Tuh kau nyoba aturan dek takmir. Oh, berarti tidak mas haji nan salah kia. Cara pengelolaan saya yang lepas lah. Betul dah. Kalau lagi dikelola elok, bisa tetap suci dan tetap ramah pengunjung dah.